So, wir befinden uns immer noch in der Höhle des Löwen. Und jetzt geht's nach Pilsen. Und da führen wir einen Entlastungsangriff. So, wie schaut's aus in Pilsen? Ein bissel grüner, gell? What are the orders? Warte mal. Okay. Freunde, abwarten. Artillery here. Ready for war. Komm, Stellung halten. For victory. Armor here. Yes, sir. Show him what's what. Bei der Feind auf breiter Front hier. Passt mir gar nicht. Archer reporting. Truck here. We got you. Sir. Er kümmert sich um die Versorgung. Affirmative. Ja, da mal erobern. Ja, warte mal. Da bin ich noch gar nicht. Okay, hinten durch. Go, go, go. Die Deppen da, ha? Die wollten. Roger. In position. Komm, ich schau es. Wohl. In position. Warte, wie hab ich gewickelt? Yes, sir. Ja, der Stuka. Bitte, gut. Ready for battle. Bei der Mona. Was gibt's da unten? Ja, aber hallo. Haben wir noch mehrere? Weil da wieder mal so, meine Hauptarmee ist da unten, oder? Sir. On our way. Ready. Komm, packt mal zusammen. Ich verschwimmer. What are your orders? Komm, links über uns. Orders confirmed. Die fahren wir da rein. Ready for action. Orders confirmed. Orders? I can do that. Artillery position. Ja, Buben, haut's mal da rein. Here. Oh, schon wieder so. Und die Bombe geschlungen. Acknowledged. Acknowledged. Sir, yes, sir. Ready for action. Target hit. Hunde, bitten. Feuer frei. Ja gut, war schon. Reporting. Go, go, go. On my way. Buben, festhalten, wir sortieren. Waiting for orders. Ready for battle. Mobile Artillerie. Auf die 4. Sir. Jetzt haben wir auf die 2. Ready for action. Affirmative. Orders? Mein altbekannter Panzertrupp. I'm on it. Jetzt selbstverständlich auf die 1. Ready for war. Ready for battle. We're on it. Ready for action. Ready to advance. Armor here. Ja, Sherman, hier durch. Fail. Ready for war. Saddle up. darfst dort. We're on it. Bitte du. Yes, Commander. M3 durchfahren. Richtung Front verlassen. Eine Waffenfabrik. Aha. Produzieren die noch, oder wie? Weiß ich net. Parasiert oder was? Ach so, die produzieren noch. Die Rotzbuben. Ready for action. Fünf Hetzer, die kann ein bissel lästig werden. Orders confirmed. Alter, wieder mal so, wir bretteln durch. Das heißt, ich muss da mitten durch. Roger. Yes, sir. Battery. Waiting for orders. What are the orders? Yes. What are the orders? Halt mal, Sherman. Absolutely. Der geht noch wieder. Here. Affirmative. So, was spricht denn da? Truck here. Driver reporting. Acknowledged. Driver reporting. Truck here. So, da ein bissel Versorgung. We got you. Der genauso. Launcher reporting. Supplies. Und die alle auf die drei. Komm, warte mal. Ready for action. Got it. Da fliegen schon wieder munter die Fetzen. Yes. Affirmative. Yes, Commander. Aha. Die 88er. Selbstverständlich. We're on it. Oh Gott, die Deppen. Here. We won't fail. Die sind ja genau da hingefahren. Ready. I'm on it. Yes. On our way. Komm, zum Angriff. Er hält aber Blick. Ready for battle. Pass auf, haben wir da eine Reparatur? Schon, oder? Here. We're already moving. Sir. Komm, geh du rein. Ready for action. Yes, sir. Sir. Affirmative. I'm out. Here. I need a medic. Der Greyhound. Der kann dich beherrschen. Launcher reporting. Go, go, go. Okay, Mann, wie schaut du aus? Warte mal, die hätte ich ja. Schick sie mal durch, ne? Der Thunderbolt, viermal. Da scheppert's im Gebälk. Yes, Commander. Affirmative. Artillery position. Aha, seht das. Go, go, go. Schwere Artillerie. Ready to advance. Yes? Affirmative. Artillery position. That's a go. Waiting for orders. Target is toast. Summer sjun aus. Wobei, die stehen nur noch. Armor here. Ready for action. Affirmative. Ready for battle. Wenn mer vielleicht noch e bissel Schuppen schießen. Yes. Acknowledged. Launcher reporting. Haben sie eine breite Verteidigung? Here. Roger that. Target hit. I'm going down! Wunderbar. Jagdpanzer. Ready for battle. Und richtig. Roger that. Affirmative. Die Waffenfabrik, wo is die? Dort rum irgendwo. Bumm, Eile geboten. Ready for battle. We're on it. Du, wir bredeln hinten durch. Das is so. Affirmative. Ready to advance. Wobei, so nicht. Mit dir, Fuß. Orders confirmed. On my way back. Voll in Deckung. Sir, right away. Schön mit der Sitzung. Ready for battle. Roger that. Armor here. Here. Wir werden aber fast umgehen. I'm on it. Armor here. Ready for battle. Sir. Here. Affirmative. So mehr wie Damage. Sir. Wir schießen nur so. Orders confirmed. Ja, das ist Wahnsinns. Stuart, Marsch. Ready. Yes. Ich glaub, da müssen wir e bissel durchrammen. Absolutely. Die werden e bissel lästig. Check that. Schick se mal dobi. Wobei, ich hab grad noch einen. Ready for action. No one gets away from me. Yes. Roger that. Alter, komm schon, Auto. Waiting for orders. Roger that. Da kommt die Brut daher, schön. Forward. Your orders? Down. We got you. armor here, we won't fail. Sir. Weiter ausräuchern. Get in the war. Orders confirmed. Damit die kon Unfug betreiben. Bei, die Jungs. We got him. We're on it. Einen Stuart hat er mal erledigt.